Du théâtre antique, j'ai perfectionné le cœur. Je suis l'opinion publique, un personnage symbolique, ce qu'on appelle un raisonneur. Le cœur antique en confidence se chargeait d'expliquer aux gens ce qu'ils avaient compris d'avance quand ils étaient intelligents. Moi, je fais mieux. J'agis moi-même, prenant part à l'action de la palme ou de l'anathème. Je fais la distribution. Que prenne garde à moi la femme qui voudrait tromper son époux, et que se garde aussi l'époux qui ferait des traits à sa femme. C'est au personnage du drame que je parle. Rassurez-vous. Voici venir notre Eurydice. Je pars, et je suis toujours là, prête à sortir de la coulisse comme un Deus ex machina.
dites rien à mon mari, car c'est pour le berger joli qui loge ici, qui loge ici, qui loge ici. Non, dites rien à mon mari, non, dites rien à mon Il est sorti. Je voudrais qu'en entrant, il trouve son toit semé de fleurs. Que vois-je? N'est-ce pas la nymphe Maquilla, la belle nymphe que j'adore? Elle est seule. Révélons ma présence. Chantons. La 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 la. Flûte, c'est mon mari. Zut, c'est ma femme, imbécile. Dépêchons-nous de crier avant qu'elle ne commence. Ah, madame, vous êtes prise. Partez, s'il vous plaît. Pourquoi? Pourquoi? Portez plutôt ces fleurs, s'il vous plaît. Quelles fleurs? Oh, pour le soleil, pour le vent. Et vous, pour qui ce chant passionné? Pour la lune. Pour la lune. Très bien, vive la lune. Bon, savez-vous ce que je pense, moi, mon chéri? C'est que si j'ai mon berger, vous avez votre bergère. Alors, je vous laisse votre bergère et laissez-moi mon berger. Allons, madame, ce que vous dites est de mauvais goût. Et pourquoi, je vous prie? Parce que, tenez, j'en rougis. Oh, vraiment? Mais si la couleur ne vous convient pas, on vous en trouvera une autre. Eurydice. Ah non! C'est qu'il est temps de s'expliquer à la fin. Je vais vous dire la vérité. Maître Orphée, mon chaste époux qui rougissait. Écoutez, je vous déteste! J'ai cru épouser un artiste et je me suis unie à l'homme le plus ennuyeux de la création. Vous vous prenez pour un poète parce que vous avez inventé le vers hexamètre. Je hais les hexamètres, je hais les songes, les hymnes classiques et surtout, l'exécrable instrument que voici. Mon violon! Ne touchez pas à cette corde, madame! Il m'ennuie votre violon. Allez charmer de ces sons les bergères de troisième ordre que vous aimez tant. Allez! Quant à moi, qui suis la fille d'une nymphe et d'un demi-dieu, il me faut de la liberté. Il me faut de la fantaisie. Il me faut... J'aime aujourd'hui ce berger. Il m'aime. Rien ne me séparera d'Aristide. Ah, c'est ainsi! Oui, mon ami. Tu me trompes comme mari! Oui, mon ami. Tu me dédaigne comme artiste! Oui, mon ami, oui, mon ami. Tu n'aimes pas les violonistes! Mon ami, le violoniste, l'instrument de tes À de ton insolence, je vais tirer vengeance! Et comment je vous prie? Je vais m'attendre à lui, faire jouer aussitôt une œuvre de génie, mon dernier concerto. Grosse, je t'en supplie. Non, non, pas de retard, c'est le comte de l'art, il dure une heure et quart. Miséricorde, une record. Une heure et quart, c'est le comte de l'art. Si tu l'écouteras, si tu l'écouteras,
Vénus, délivre-moi d'Orphée, et je t'immolerai 10 brebis plus blanches que le lait. Oh, Jupiter, maître de la foudre, délivre-moi d'Eurydice, et je chanterai tes louanges sur ma lyre à 4 cordes. Madame, je ne fais plus d'illusions quand une femme en est arrivée. Là, il est parfaitement inutile d'essayer de la remettre sur la bonne voie. Parfait. Alors séparons-nous. Oh, mais ça, je le ferai volontiers. Oui, mais ma réputation, la considération, j'ai besoin du monde. Je suis esclave de l'opinion publique, c'est ma faiblesse, laissez-la moi. Quant à votre adorateur, je vais le pourfendre. Avec votre crochet. Non. D'ailleurs, je ne vous dirai pas le moyen. Juste une chose. Il ne devrait pas folâtrer dans les blés comme il le fait depuis qu'il est venu je ne sais d'où vivre dans mon quartier. Et qui l'en empêchera? Qui? Une petite surprise que j'ai semée pour lui dans les blonds épis que voici. Vous voulez dire? Rien. Toujours rien. Bon. Je vais donner mes leçons à l'Orphéon. Adieu, ma biche. Une petite surprise. C'est fait pour lui. Là, faites attention. Adieu. J'ai peur. Que veut-il dire avec sa surprise semée dans les blonds épis? Un piège, peut-être? Un piège à loup! Il est tellement jaloux! Et Aristée, qui vient toujours à travers ses blés pour m'y rencontrer et folâtrer avec moi! Courons vers lui! Le malheureux se ferait faire du mal! Courons!
Voir conduire dans la plaine les petits moutons, accrochant la blanche laine à tous les buissons. Voir sonner la bergère tandis qu'un ballon, le Belgique et le Griffel, vient qu'il l'assurant, vient qu'il l'assurant. Voilà la fête d'une amourette, le vrai bonheur d'un tendre cœur. Mais si vous saviez qui je suis et quels projets infernaux je médite, si l'idée que j'ai soufflée en fait réussi, aujourd'hui nous frapperons un grand coup. Ah, voilà la tendre Eurydice, n'ayons pas l'air d'avoir passé par les bleus. Le voici, j'arrive à temps. Arrêtez mon berger, attention. À quoi? À toi. À moi? Pourquoi? Tais-toi et parle plus bas. Oh, attendons, tournons-nous. Je vais... Arrêtez mon berger, ne bouge pas. Mais si je ne peux pas te parler ni pas non plus t'approcher, alors nous ne pourrons pas nous entendre. Je ne sais pas, moi. Parlons Marchès. Arrêtez. Au nom de notre amour, n'approche pas. Quelle timidité. D'habitude tu es sauvage, mais tu l'es raisonnablement comme une... Mon mari sait tout, si tu fais un pas, tu es mort. Il nous a espionnés. Il a semé des pièges dans ses blés, témoins de nos amours. Quoi?
quel idiot. Réparons la maladresse. Veux-tu que je te dise? Eh bien, c'est des bêtises, des chansons et des imbécilités. Les imbécilités, je te dis, moi qui l'ai furieux, qui l'a juré dans Mais regarde, regarde. ton amour et ton courage t'emportent. Arrêtez du coup vers la mort. Il n'y a pas de danger, et même que ne ferait-on pas pour te rejoindre? Alors, je veux mourir avec toi. Allons, allons. Et ça y est, Je suis prise. et plus que tu ne le crois. Dieu, qu'est-ce que j'éprouve? Pluton, redeviens toi-même. 1, 2, 3. Et maintenant, désorganisons les éléments. Eh oui, chez moi, c'est comme ça qu'on désorganise les éléments. Dieu puissant, je vais mourir. Complètement. Lâche-moi tes ironie Mais je ne souffre pas. Je t'expliquerai pourquoi. C'est étrange. C'est logique. La mort ne paraît Mais avant de partir, abusons de notre divinité pour jeter un dernier défi au mari. Voici une plume et tout ce qu'il faut pour écrire. Je quitte la maison parce que je suis morte, virgule. Aristée est Pluton et le diable m'emporte. La rime n'est pas riche, mais la richesse ne fait pas le bonheur. Et maintenant, au sombre bord.
de nuit chez moi. Je n'ai pas dîné et voici déjà l'heure du souper. Que veut dire cette perturbation? Il y a une éclipse, ça, c'est sûr. Bon, par Jupiter. Qu'est-ce que ça veut dire? L'écriture de ma femme. Je quitte la maison parce que je suis morte. Virgule. Aristée et Pluton, et le diable m'emporte. Comment ça? Elle est morte? Ça n'est pas Dieu possible. Mais si, elle est bien morte. C'est elle qui le dit. Merci. Merci, Jupin. Ah, quelqu'un? Oh, non, personne. Libre, au bonheur, aux joies extrêmes. Courons, qu'on fait une fête à la nymphe que étrange cri, étrange cri. Encore c'est froid. Encore c'est froid. De tous les côtés à la fois, quel phénomène d'acoustique, quel phénomène d'acoustique. L'opinion publique qui me poursuit déjà. Ciel, l'opinion publique qui me poursuit déjà, déjà. C'est l'opinion publique qui proclame cette heure-ci, qui peut dans sa sentier oblique saisir la place d'un forfait, qui dit à la main sa privilège, dans l'égalité c'est bon le bien. Je veux te mettre en la misère, te faire perdre tes raisons. Il est crépuscule à l'aurore, troublant des nuits, crieront encore. Alcoolo, ça peut pas se passer, non, ça peut pas se passer comme ça. Mesdames, c'est de courir après ta femme. Mais je ne l'aime pas. Exemple à vous dire, non, sera de plus glorieux. Fut-il jamais insolent?
l'homme qui m'appelle là, ce joie, la tour. La tour. Je m'anime d'une fidèle qui me suivra, jusqu'au retour, qui me suivra jusqu'au retour.
Je suis Cupidon, mon amour a fait d'école buissonnière. Je reviens au lever du jour d'un petit voyage à Cité. Un profond mystère cache mon retour. Ils dorment tous Qui nous réveille au milieu de la nuit.
c'est Diane, ma fille chérie, qui nous sonne sa sonnerie jusqu'on se réveille à l'instant. Et surtout, par le bâillement, d'un cri de joie et d'allégresse, il faut saluer la déesse, obéissons au règlement. Mais pourquoi cet air de tristesse? Pourquoi cet air de tristesse? Rien n'égale mon tourment. Non, rien Ce qu'il est devenu, je vais te le dire. Tu te compromettais avec ce jeune homme, je me suis débarrassé de lui. Et comment? Je l'ai changé en cerf. En quoi? En cerf! Et pour sauver ta réputation, chaste Diane, j'ai répandu le bruit parmi les mortels que c'était à ta demande que j'avais ainsi désorganisé Actéon. J'ai dit que tu avais trouvé sa curiosité indiscrète. Mais pas du tout! Je l'ai dit pour l'honneur de la mythologie! Mes enfants, les mortels ont l'œil sur nous. Sauvons les apparences, au moins. Sauvons les apparences, tout est là. Ça, vous les sauvez bien, vous! Est-ce qu'ils ont encore fait quelques nouvelles escapades? Mais non, ma chérie, mais non. Des cancans. Des cancans, ce sont les journalistes. Ils vont courir des bruits. Des bruits. Des bruits. Je sais, moi, qu'il y a quelque chose. Je suis sûre qu'il y a Gorgone sous roche. J'en suis sûre, bah. Dis-le-moi, toi, si tu sais. S'il vous plaît, de la réserve, pas de scène devant le monde. Laissez-moi m'occuper des affaires à l'intérieur de l'Olympe. Je reçois des plaintes de tous les côtés. Tenez. Plainte. Réclamation. Récrimination. L'Olympe s'en va, mes enfants. Vous le perdez par vos inconséquences. Quel tyran. Cupidon. Oui, petit. Voilà! Oh, tout gamin, si tu continues, nous nous fâcherons. Oh, quelle scie! Aïe! Jupiter t'en en bas! Mais si tu m'as donné des ailes, c'est pour voltiger! Si je t'ai donné des ailes, c'est pour que tu sois zélé. Tu es toujours en retard. À quelle heure es-tu rentré? Recommence et je te mets au pain et allons prendre 8 jours. Allez! Bon! Que chacun aille à sa besogne en attendant l'heure de savourer le nectar et l'ambroisie. Et que personne ne mange son déjeuner! Allez! J'ai entendu des rumeurs, voilà déjà plusieurs fois que je m'aperçois. Vous croyez que ça peut durer? Il nous en est trop. Moi, d'abord, je dépérisse! C'est Olympe, me dépérisse! Si nous nous révoltions. Nous refuserons... Qu'est-ce qu'on m'a dans ce moment-là? On ne m'a donc pas entendu? On a du mal à mener son équipe, j'en perds la tête. Et si ce n'était que ça, autant encore que j'ai la jalousie de ma tendre épouse. Et allez, encore elle, quel crampon. Les
disait tout à l'heure à Cupidon de se ranger, bah c'est celle-là qui devrait se déranger un peu. Mais c'est toi, mon astre? Qu'est-ce qu'il y a? Il y a que je ne puis plus vivre ainsi, et que l'existence que vous me faites... Qu'est-ce que j'ai encore fait? Voyons. Oh, n'essayez pas de me tromper. Les bruits de la terre montent jusqu'à moi. Mais encore? Eh bien, il n'est question là-bas que de la disparition d'une mortelle, belle, comme une déesse, et qui vient d'être enlevée par un dieu. Cette femme s'appelle Eurydice, et le dieu s'appelle vous. Moi? Et quel autre que vous l'osez? Toi, mon ami, toi où t'entraîne ton aveugle passion, cet enlèvement, je le connais, comme toi. Je le crois. Mes soupçons se portent sur quelqu'un et nous allons bientôt savoir... Chanson que tout cela. Lui a envoyé Mercure au renseignement. Et si mes soupçons sont fondés, tu verras bientôt qu'un dieu qui punit comme moi les escapades des autres doit être le mari le plus fidèle, le plus constant. Je ne vous crois plus, gros hypocrite. Vous m'avez tant de fois trompé. Bon, c'est comme tu voudras, que veux-tu que je te dise? Attends, j'entends les ailes chromées de Mercure. Écoute et juge-moi. Et hop, la sa Mercure s'étienne, ne touche pas le sol. Hable le nuage et sa voiture, rien ne l'arrête dans son vol. Et hop, la sa Mercure s'étienne, ne touche pas le sol. Hable le nuage et sa voiture, rien ne l'arrête dans son vol. Oui, est dans son dictionnaire, vous dire à mes titres donc je suis le commissionnaire des déesses et des dieux. Pour leurs amours, moi je travaille, actif, agile, intelligent. Au cas du c'est ma médaille, une médaille en vif argent. Et hop, la sa Mercure s'étienne, ne touche pas le sol. Hable le nuage et sa voiture, rien ne l'arrête dans son vol. Et hop, la sa Mercure s'étienne, ne touche pas le sol. Hable le nuage et sa voiture, rien ne l'arrête dans son vol. Je suis le dieu de l'éloquence et les avocats sont mes enfants. Ils me sont assez pour immense pour flanquer les mortels dedans. Moi, comme dieu du commerce, détester la fraude et le don. Et je sais par raison inverse les ennemis comme le dieu du vol. Car j'ai la main fort indirecte et quelquefois le bras trop long. Quand il était berger d'Alpette, j'ai chippé les feux d'Apollon. Tout en étant le dieu des drôles, je suis le plus drôle des dieux. J'ai des ailes sur les épaules, aux talons et dans les cheveux. Je prends mon maître, c'est le maître. À dos d'un sauce, il finira par me mettre dans un baromètre pour savoir le temps qu'il fera, pour savoir le temps qu'il fera, pour savoir le temps qu'il fera. Et hop, Et hop, et hop, et hop, et hop, et hop, la sa Mercure s'étienne, ne touche pas le sol. Hable le nuage et sa voiture, rien ne l'arrête dans son vol. et hop, la sa Mercure s'étienne, ne touche pas le sol. Hable le nuage et sa voiture, rien ne l'arrête dans son vol. Hable le nuage et sa voiture, rien ne l'arrête dans son vol. Rien ne l'arrête dans son vol. Salut au puissant maître des cieux et de la Pas de phrase au fait, rends-moi compte de ta mission. Seigneur, j'arrive en droite ligne des enfers. Et Pluton, régnait-il dans toute sa gloire? Ce n'était pas Pluton qui régnait, c'était une franche gaieté. Il s'amusait joliment là-bas et j'ai vraiment passé quelques moments agréables. Et Pluton, Pluton était sorti depuis le matin? depuis 15 jours. Il avait découché. Probable. Et tu ne l'as pas vu? Si, il est rentré aux enfers il y a 1 heure. Et d'où venait-il? Ah, de la terre. Seul. Ah, pas du tout. Avec une jolie petite femme qu'il venait d'enlever à son mari. Tu sais son nom? Eurydice. Là, je ne le lui fais pas dire. Ah, ça fait plaisir. Pas à tout le monde. Pas le coquin de Pluton, mais il va venir. À l'instant, je lui ai dit que vous l'attendiez. J'entends les moteurs de son char. Parfait. Je vais le traiter comme il le mérite. Laissez-moi le recevoir. Tu ne me trompes pas, dit Ernest, il n'y a pas autre chose. Mettons ma biche. Mon sang. Ça va mieux. Je vais manger. Et va-t-on voir s'il vient. Cette petite Eurydice est donc bien jolie. Seigneur, le voilà. Ah, salut au puissant maître des cieux et de la terre. Assez, assez, je te fais grâce de la formule. Madame va bien. Elle mange. Comme il me regarde, est-ce qu'il se doutera?
Détournons les soupçons. Flagornons-le. Essayons de trouver son domicile agréable. J'ai justement une belle tirade que j'ai lue quelque part. Avec quelle volupté je m'enivre des suaves émanations de cette atmosphère douce et vivifiante de l'Olympe. Heureuse divinité qui folâtrer sans cesse sous des cieux toujours bleus. Tandis que je suis condamné au sombre cloaque du royaume infernal. Ici l'on respire une odeur de dièse et de nappe, une suave odeur de myrtille, de verveine, de nectar et d'ambroisie. On entend le roucoulement des colons, les chansons d'Apollon et la lyre de Lesbos, la lyre de Lesbos. Voici les muses, voici les nymphes, les grâces ne sont pas loin, non, les grâces ne sont pas loin. Vous les verrez danser, calmes et bondissantes, se clater de la nuit, de la ciel, de la nuit et du jour. On entend le roucoulement des colons, les chansons d'Apollon et la lyre de Lesbos, la lyre de Lesbos. Tous les bateaux sont déchaînés, et les parfums de la nuit, et les parfums du jour, et les parfums du matin, et les parfums du soir, et les parfums du ciel, les parfums du glace, les parfums du nuit, les parfums As-tu bientôt fini avec ta parfumerie? Il va me passer un savon et l'écume. Eh bien, On ne chantera jamais assez votre bonheur. notre bonheur! Tu fais semblant de croire, toi, que le bonheur se trouve près des grâces et des nymphes. Ce n'est pas mon avis, je ne suis pas d'une nature nymphatique. Mais laissons cela et prête-moi une oreille attentive. Roi des enfers, c'est moi qui vous appelle. Alors, il paraît que tu conduis comme le dernier des drôles, Seigneur, que tu mènes une existence de pacha. D'abord, c'est quoi tout ça, là? ça, c'est mon déjeuner. Un petit encas qui me suit partout. Une bouteille de vin bleu de Chypre, un saucisson et un flacon d'essence de feu vite spirit. Du vin, un saucisson, De lion. et nous qui sommes éternellement condamnés au nectar et à l'ambroisie. Et c'est ta nourriture habituelle? Ah oui, je n'aime pas les choses fades. Il me faut du piment. Ça, mais tu es le plus heureux des dieux, hein? Moi, Seigneur, heureux. Oui, toi! Depuis 15 jours, que fais-tu? J'habite le sombre cloaque de l'enfer. On n'y respire pas comme ici une odeur de... Tu parles! Tu habites une cabane aux environs de Thèbes, et tu as abusé de ton pouvoir en enlevant par la mort une épouse à son époux. Moi, Seigneur, je suis fort. Ne dis pas, je sais! Ce n'est pas... Silence! Quand je parle, on se tait! Seigneur! Je ne suis pas habitué à la discussion! Devant moi, tout tremble! Qu'est-ce que c'est que ça? Ça, c'est pas la déclaration, c'est la Une révolte! Vraiment, c'est curieux! Une révolte chez les dieux, sur mon âme, elle arrive en mieux.
choisissez pas de mettre à votre tête un bandit comme celui-là? Moi, Seigneur, je ne suis pas un bandit. C'est un misérable qui abuse de sa position pour enlever des mortels à leur mari. Ce n'est pas vrai. Vous voulez des noms? Vous avez dit citons. Eh bien, citez. Nous citerons, nous citerons. Il vient de ravir la femme du violonneux Orphée, la belle Eurydice. Ce n'est pas vrai. Eh bien, après. Comment? Après, mais... enfin, et la morale? L'opinion des mortels? Il faudrait pourtant s'entendre sur ta morale. Tu en as fait bien d'autres, toi, mon petit pépère. Là, qu'est-ce que je disais? Moi? Jamais! Bon époux, bon père! Ouais, parlons-en de tes qualités domestiques. Je ne veux pas jeter la zizanie, mais nous sommes ici en famille, que des dieux de première classe. Alors expliquons-nous. Tu me reproches ce que j'ai fait. Et si on te rappelait un peu ce que tu as fait toi? Les donc, j'en sais sur ton compte. Et moi? Et moi donc. Et nous donc. Vous avez fait une chanson là-dessus. J'y vais, j'ai rendez-vous avec mon astrologue. Tu l'entendras. Et ce sera ta punition. Que prouve cette métamorphose? C'est que tu te trouves si laid que te faire et tu n'oses te montrer tel de l'ont affaire. Ne regarde pas de la propreté ne regarde pas de la Elle me gêne. Seigneur! Eh bien, quoi, que me veut-on encore? Deux étrangers sont là, demandant audience. Leur nom? Orphée! Orphée, lui ici, mais prenez donc votre femme. Tiens, je n'ai plus. Orphée, je vais le repincer. Et une femme qui se dit l'opinion publique. L'opinion publique, les mortels, mes enfants, trêve à nos dissensions. Ne le recevez pas. Je vais les recevoir. Je suis Jupin et je dois la justice. Moi, Seigneur, je ne tremble jamais. Je suis fort. J'aurais dû couper. Qu'ils ont. Tu donnes des ordres chez moi? Tu pénètres. Et nous soignons les groupes. L'opinion publique est là. Tenons-nous bien, tout pour le décorum. Où est mon trône? Où est la foudre? Je veux ma foudre des dimanches. Allez!
Toi, tiens là-bas, sur le banc des accusés. Et moi? Toi, où tu voudras, tu feras toujours tableau. Parfait. Le groupe sera bien ainsi. Qu'il pénètre! Non! Qu'ils entrent. Est-il taquin? Il avance, il s'avance, le voilà, oui, c'est bien lui. À sapristi, je commence à bien m'ennuyer ici. C'est approche, il s'avance, le joie oui, c'est bien lui. C'est la rentre ta défense, et la Le voilà, c'est bien lui. Le voilà, c'est bien lui. Que me veux-tu faire, mortel? Voici que commence la veille. Tu vas d'une voix attendrie, implorie du grand Jupiter, le droit de reprendre à l'enfer. Vous le voulez? On m'a ravi, mon Eurydice. Et le ravisseur, c'est plutôt... C'est bon. Punissons justement le crime et la justice. Je condamne Pluton à lui rendre Eurydice. Au ciel, il me la rend. Au ciel, il me la rend. Et pour faire observer ma volonté suprême aux enfers aujourd'hui, Pluton, j'irai moi-même. Emmenez-nous avec vous, s'il vous plaît. Emmenez-nous avec vous, s'il vous plaît. Emmenez-nous. Emmenez-nous, menez-nous avec vous. Allons, j'emmènerai Laura pour lui rencontrer. Venez tous, venez tous, venez tous. Oh
Ah mais oui, ah mais oui. Je vais regretter mon mari, je vais regretter mon mari. Ah mais oui, voilà 2 jours que je suis seule, n'ayant d'autre amusement que la compagnie d'un domestique dont on a fait mon geôlier. Pluton, méfie-toi. Tu ne sais pas ce que peut l'ennui sur une femme aussi fantaisiste que moi. Si c'est comme ça qu'il m'aime, je vais vraiment le regretter, mon mari. Quelqu'un? Oh non, encore lui! Oh, elle est bien belle, elle est bien belle. Ah, si j'osais. C'est encore toi! Mais que me veux-tu? Madame n'a pas sonné. Moi, non. Ah, tant pis. Pourquoi? Parce que si madame avait sonné, c'est qu'elle aurait eu besoin de quelque chose et que madame ne sonne pas, c'est que madame n'a besoin de rien. Elle est bien belle. Mon Dieu, elle est belle. Est-ce que madame sonnera bientôt? Je ne sais pas, moi, pourquoi? Parce que si madame sonnait, j'accourrais. Oh, je suis bien malheureux, madame. Et qu'est-ce que ça me fait? Puisque madame paraît s'intéresser à moi, je vais tout lui dire. Madame, j'ai un cœur sensible et une tête faible. La femme qui m'aimerait serait bien heureuse. C'est un fou. Il va me raconter ses amours. Pourtant, j'ai un défaut. J'aime mieux vous le dire tout de suite pour que vous ne me le reprochiez pas ensuite. Madame, je bois quelquefois. J'ai dit quelquefois. Il n'est pas fou, il est gris. Maintenant, vous me connaissez comme si vous m'aviez Oh, éloigne-toi! Il est affreux! Madame me repousse à présenter l'aveu. C'est parce que je ne suis qu'un domestique. Ah, c'est cela les grandes dames, toutes les mêmes. Mais je ne suis pas mort à porter cette livrée. Madame, moi, quand j'étais sur la terre, j'étais le fils d'un prince de Béotie. Eh bien, il te reste quelque chose de ta patrie. J'étais roi de Béotie, j'avais des sujets, des soldats. Et un jour, en perdant la vie, j'ai perdu tous ces biens, hélas. Et pourtant, malgré les envies, ce que je regrette en ce jour, c'est de ne pas avoir choisi de donner tout mon amour. J'étais roi de Béotie, j'étais roi de Béotie. Si j'étais roi de Béotie, tout serait raide sans ma femme. Je ne puis plus qu'en effigie
offrir ma puissance de roi. La plus belle ombre à ma chérie ne peut donner que ce qu'elle a. Accepte donc, je t'en supplie, dans l'enveloppe de roi. Le cœur de roi est aussi, le cœur de roi est aussi. Quelle drôle d'idée! C'est parce que je vous ai dit tout à l'heure que je buvais parfois. Mais vous ne savez pas avec quoi je m'enivre. C'est avec de l'eau toute pure. De l'eau. Et oui, pas n'importe quelle eau. L'eau du fleuve l'été. Et oui, c'est pour oublier que je bois. C'est pour oublier la triste condition où je suis tombée. Drôle d'idée. C'est une idée d'homme libre, c'est une idée d'homme fier, qui se souvient de sa splendeur passée. Bien sûr, cette habitude me gêne parfois dans mon service. Par exemple, quand mon maître me donne un ordre, je bois par fierté avant de lui obéir. Alors, j'oublie l'ordre qu'il m'a donné. Il me le redonne. Alors, je rebois, je réoublie. Et ça dure comme ça des journées entières. Remarquez, il s'en fiche. Il me trouve intelligent. Mais il est une chose que je n'oublierai jamais, même si je buvais tout le liquide. C'est la femme adorable. Oh my God. La femme splendide. Oh là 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 là. Dont on m'a tourné la garde, oui, une chose que je voudrais bien par contre, c'est mes devoirs. C'est toi là mon maître, il faut rentrer. Je ne peux pas. C'est nous autres, vous me direz mettre à la porte. Plus tard, je vous dirai. Oh mon Dieu, alors il était temps. Elle n'est pas là. Il a eu le temps de la ranger. Ouf, je respire. Tu as une drôle de façon de faire les honneurs de chez toi, toi. Qui? Moi? Oui, toi. Quand on est poli, on fait passer les gens en premier et on les suit. Où sommes-nous ici? Nous sommes dans mes petits appartements. Mon Buen Retiro, si tu veux. C'est là que, fatigué de gouverner le royaume infernal, je viens goûter le repos et la solitude. La solitude, oui. Je suis sûr qu'elle est ici. Tu cherches quelque chose, oh Dieu puissant? Rien, non, merci. J'étudie la construction de ce petit mortel. Comment dis-tu déjà? Buen Retiro. Bravo. Je trouve cela très joli, très intime. Qu'est-ce que tu dis là? Tu es destiné à quelqu'un? Qu'est-ce que c'est que ça? Hein? Qui? Mais lui, enfin, qui? C'est John Styx, mon domestique, mon factotum, un bon garçon à qui je confie. Tes secrets, où est-elle? Comment, malgré tout ce que je t'ai dit, tu crois encore que j'en ai cette petite? Parfaitement. Laisse-moi passer ou je tonne. Eh bien, tonne! Cherche, cherche, Rien. Rien du tout. Si là, une serrure. Elle est là, j'en suis sûr. Par mon immortalité sous une forme ou sous une autre, il faut que je pénètre là. Eh bien, tu avais raison. Allons, remontons auprès des dieux à la fête que je t'ai préparée. Ah! Une belle fête! Allons, je te rends mon estime. Ce mortel aura voulu se moquer. Un mot encore et je t'emboîte. Laissons-lui ma carte. Et dans 2 secondes, j'en viens. Mais il faudrait me changer. Il faudrait que je sois cette fois le plus élégant, le plus petit, le plus fin. Je ne sais pas. Ne le perds pas de vue, il pourrait revenir. Mais je trouverai, je ne vous dis que ça. Je suis à toi, ô Dieu puissant.
vient faire là, le galopin? Il vient te sauver, le galopin. Me sauver? Bah oui, tu cherches une femme, et pour la retrouver, tu ne penses pas à moi, l'amour. Oh, quoi, mon petit chéri, tu ferais? Ah, voilà, galopin tout à l'heure. Petit chéri maintenant. Ah, que vous êtes ridicules, hommes et dieux, quand on vous tient. Car je te tiens, mon papounet. Je le crois. Alors, tu la veux, ton Eurydice? Oui! Je la veux! Laisse-moi le faire! Je vais te métamorphoser, séance tenante. Tu connais, non? Me métamorphoser en quoi? Oh, tu verras. Je veux savoir d'avance. Et moi, je veux que tu aies la surprise. Une surprise? Une surprise, mais c'est que j'ai besoin d'être jolie, très jolie, vous savez. Oh, tu seras très jolie, jolie. Attention au changement, papa. Attention. Quoi va-t-il me mettre, le malheureux? Pour attirer du fond de sa retraite une souris qui cache son maison. Non loin du nez de la petite bête, il faut semer quelques effrayants morceaux. Je sais un autre stratagème qui doit faire de son réduit sortir une femme qu'on aime. Ce stratagème, c'est un bruit, mais il faut que ce joli bruit soit bien mignon et bien chanté.
ma chanson, la touche, chantons ma chanson. Oh, la belle mouche, le joli fredon. Bella, c'est quel est le temps? Veux-tu rester mon compagnon? Ces lieux dont tu forces à l'entrée, hélas, me servent de prison. Ne me quitte pas, je t'en prie, reste pour prendre bien soin de toi. Oh, je t'aimerai, mouche jolie, reste avec moi, je t'aimerai, mouche jolie. Quand on veut se faire adorer, il faut se laisser désirer. Je la tiens, à son aile d'or. Pas encore, pas encore, Je la tiens, à son aile d'or. pas encore, pas encore. La méchante, la méchante, la méchante. J'ai pris des ailes, ma charmante, ma charmante. La méchante, la méchante, la méchante. J'ai pris des ailes, ma charmante, ma charmante. Changement selfie, t'es bien de changement. De cette gaze légère, sans l'étoffer, je puis faire filer un papillon. Attention, attention. La plus prise des deux n'est pas celle qu'on pense. La plus prise des deux n'est pas celle qu'on pense. Chante, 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 chante. Que je t'attraperai, petit bijou ailé. Maintenant tu es à moi et pour toujours. Tu seras la consolation de la pauvre prisonnière. Oh, mais voyez, qu'elle est gracieuse. Quelle belle couleur, quelle taille fine. Et ses ailes d'or. Oh, ma petite mouche. Tiens. Eh bien, tout cela est à toi si tu le veux, ô mortel adoré. Dieu puissant, elle parle. Mais tais-toi, regarde! Je ne suis pas une mouche! J'ai pris ce costume pour tromper les regards du tyran jaloux qui veut te torturer. Est-il possible? Qui donc es-tu? Moi, je le déclare ici, la vérité m'y pousse. Je suis ton amant, Jupiter Barberousse. Oh. Oui, c'est moi, le roi des dieux! Tu me vois de tes yeux! Wow! Oui, je te dis, si je t'avais connu plus tôt, Pluton ne t'aurait pas enlevé, je t'aurais monté dans l'Olympe. L'Olympe?
Attends cependant un moment. Il faut que je retourne à la fête que donne cet idiot de Pluton. C'est le seul moyen de ne pas éveiller les soupçons. Rejoins-moi. Hein? Rejoins-moi, je dis. Jeudi? Non, rejoins-moi tout à l'heure sous un déguisement. Et à la faveur de la sortie générale, poupée, je t'emmène dans le tas. Ce que Dieu veut, femme le veut. À toi, Jupiter, forever. Oh, Zina, je suis un insecte bien heureux. Si j'étais roi de Béotie. Où est-elle, la mouche? Où est la mouche? Ah, John, as-tu vu la mouche? Mouche, quelle mouche? Tu serais Oh, sur ma Nicole, tu m'énerves pas. Remember. Si j'étais roi de Béotie, tu serais reine sur ma face. Je ne puis plus qu'on effigie. C'est pas un homme, c'est un monde. La plus belle ombre, ma chérie, ne peut donner que son élan. Si donc je t'en supplie, souvent de l'ombre, que voilà. De Béotie, de roi, de Va-t'en, je ne peux plus voir. Trahi par tout le monde. Oh, mais c'est à se prendre la tête et à se la fouler aux pieds. Cette mouche qui me livrera la mouche. Ah, tu veux le retrouver, le bel insecte bien prêt? Eh bien, écoute, regarde, et surtout,
pas reconnu. Après la danse, nous lèverons le pied. Ces idiots de Jupiter pensent que je n'ai pas reconnu la bacchante, mais j'ai l'œil sur eux. profitant du souffle qui nous reste, fuyons. Où donc? Aïe! Que veut cet audacieux? Oh, plus de dignité, hein. Crois-tu que je ne sais pas ce qui se passe ici depuis 2 heures? Tu crois que sous ce costume, je n'ai pas reconnu la femme qui... Que tu ne l'avais pas enlevé? Eh bien oui, je l'avais enlevé, mais par le sombre bord. Je m'en repens. Mais qu'est-ce qu'il dit? Je dis que tu t'es conduite avec moi comme... Stop! Comme avec ton mari, diable. Tu m'as flanqué mon enfer à l'enfer. Mon enfer à l'envers. C'est tout. Allez, riez. Riez. La farce est bonne, mais vous ne l'emporterez pas au paradis. Et qui m'en empêcherait si je le voulais? Qui, mais toi-même? Que veux-tu dire? Et le mari qui va venir? Le tout petit mari. Oh, mon mari! Mais je l'avais complètement oublié! Ça t'arrive quelquefois. Et moi aussi.
Et la promesse que tu lui as faite, tu l'as oubliée? Tu verras, ce n'est pas à moi que tu vas rendre Eurydice, c'est à lui. Maladroit, qu'ai-je promis? La position se tend. Je vais élever le dialogue avec la situation. Je ne parle plus qu'en vers. Méfiez-vous. Femme, reconnais-tu ce chant de violon? Ce chant qu'il trouve large et que je trouve long, c'est celui de l'époux que Tu j'ai. l'as dit, femme. C'est ton époux qui vient pour racheter ton âme. Cette âme que j'aimais, que je n'aime plus. Tu connais de Jupin les ordres absolus. Ton époux te réclame, on te rend à la terre. C'est un joli cadeau que nous allons lui faire. Jupin, Rassure-toi, pauvre ange, je sais mon plan, et tu n'es pas encore au bras de ton tyran. Que tout rentre dans l'ordre, enfant de la tenue. Voici qu'au sombre bord leur barque est parvenue, que des divins plaisirs ils ne soupçonnent rien, et prenons pour mot d'ordre Hexamètre et Mathia. Oui, je suis convaincu. Malgré ses injustices, c'est ma femme. Et je veux ignorer ses caprices. Puissant roi des cieux. Assez, grâce du poliment, je connais ta demande, allons-y vivement. Fidèle à ta promesse, ma promesse. Fidèle à ma promesse, à tes désirs propices, d'accord avec Pluton, je te rends Eurydice. Va. Jupiter me comble et Pluton est trop bon. Mais j'y mets cependant une condition. Condition expresse autant qu'inexplicable que tu n'as pas besoin de comprendre, que diable. Vers le Styx, gravement tu vas t'acheminer en précédant ta femme et sans te retourner. Si trop pressé de voir ton aimable Eurydice, tu désobéissais à ce petit caprice, elle t'échapperait pour toujours cette fois. Mais ce n'est pas des Non, hommes. Alors, derrière toi va marcher Eurydice, ne te retourne pas, j'ai dit qu'on obéisse. Sur sa curiosité, aurais-je tout en raconté? nous triomphons, ah, quelle joie! Ah, quelle joie! Il ne tourne pas, tant pis, je le foudroie. Tu l'as perdu pour jamais, et que me reste donc. Pas plus qu'à moi, Comment? non, car j'en fais une